İlâhi ya Rabbi, İlâhi ya Rabbi, İlâhi ya Rabbi. Ey, bizlerni yoqtan bar etken, sayısız nimetlernen şereflendirgen Allahım! Saña hamd ve senalar olsun. Soñki elçiñe Hazreti Muhammed salâllahu aleyhi ve sellemge salât ve selâm olsun. Amin, ya Rabbi. Rabbimiz, bütün nimetleriñ içün Saña şükürlerimizni bildiremiz. Şu ayat içün, suv ötmek içün, şu mubarek topraq içün, güzel Vatanımız içün, tınç bir memleketimiz içün. Rabbim, bizlerni doğrunı körgen, köstergen ve oña köre yaşayışnı devam etkenlerden eyle. Bizlerni faziletli insanlarnen beraber eyle. Dünyanıñ bir çoq yerinde qabaatsız insanlarnıñ qanı tökülmekte, saibiyler öldürilmekte, insan haqları ayaq astına alınmaqta, qardaş qardaşnı ezmekte, zalimler at oynatmaqta, Suriyede, Myanmarda, Filistende ve farqlı memleketlerde. Allahım, Sen haqsıñ, Kitabıñ haq, Peyğamberiñ haq, Esap künüñ haq, aqlı olğanlarğa yardımcı ol, zalımlarğa fursat berme, ya Rabbim! Hususan bizim memleketimizde, Ukrainada, tınçlıqlı tınçlıqnı bozmağa istegenlerge, fitne-fesat qarıştırğanlarğa, aqsızlıq yapqanlarğa fursat berme, ya Rabbim! Memleketimizni cenkten, çatışmadan, qan tökülmekten Özüñ saqla, muafaza eyle, ya Rabbim! Rabbimiz, Etrafımızda, memleketimizde ve dünyada yaşanğan menfiyliklerniñ, qavğalarnıñ ve çatışmalarnıñ insanlıqnıñ hayırına neticelenmesini qısmet eyle, ya Rabbim. Allahım, memleketimizniñ bütünligini muafaza eyle, tınçlıq ve selâmetlik ber. Añlaşamağan taraflarğa tınçlıq, selâmetlik, aqıl ve ferasetnen areket eterek uzlaşmalarını qısmet eyle. Halqlar arasında, insanlar arasında sayğı, sevgi, ürmet coyulmasına qısmet eyleme. Bizim memleketimizni bütün fenalıqlardan, bütün yamanlıqlardan, bütün belâlardan muhafaza eyle, ya Rabbi. Amin degen mındaki musulman qardaşlarımıznı, olarnıñ qorantalarını, yaqınlarını, sevdiklerini, dostlarını da em bu dünyada, em ahirette bütün dünyadaki musulmanlarnen beraber, bütün insanlarnen beraber hayırlı ömürler yaşap, Ahirette de hayırlarğa irişken qullarından eyle, ya Rabbi. Dualarımıznıñ qabulı içün, keçmişlerimizniñ ruhu içün, memleketimizde tınçlıq, selâmetlik içün, Alla rizası içün El-Fatiha ve salavat. Allahumma salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdinas sıratal mustaqime sıratal lezîne en'amte aleyhim gayril mağdubi aleyhim veled-dâlin. Âmin bi rahmetike. Ну, мы обеспокоены, естественно, тем, теми событиями, которые происходят в Киеве, на Западной Украине. И поэтому мы, как мусульмане Крыма, Украины, граждане этого государства, мы решили провести молебен и попросить у Всевышнего стабильности, спокойствия в нашей стране, дабы те стороны, которые противоборствуют, они пришли к какому-то согласию, и наша страна, которая находится на рубеже более крупного противостояния, уже были какие-то жертвы, не перешла вот именно ту границу, после которой как люди, так и государство в целом очень сильно бы пострадало. И мы, как мусульмане, приверженцы религии ислам, а ислам, как мы знаем, это религия мира, то есть слово ислам означает мир и спокойствие. Поэтому мы хотим попросить у Всевышнего мира и спокойствия в своей стране.